To, te aphrangsi kardom pajir-iklo, kardom. Pini nelitum dak Diphu town along nelitum dharna dolo. Lasi kopi apotsi nelitum dharna do nangkok ma? Labangke la nangtum ta chinilo, rat atum ta chinilo. La BJP a-government atum kopi apot ne la municipality board election abang bithekthedet. Nonpu arni anta lalo he. Amatsi democracy along abangke la aningkan a-term kijulo pute election abangke defeat nangji. Seta aningkan ningkan pakrak ta latum municipality board election abang biberek. Lasi rat atum abang sungrelo. Latum kopiloma keklemthu abangke ad hoc committee si form pusi pu. Lasi ad hoc committee abangke banghini bangthom committee abangke lake cover un-e, rat itum kemang akam abangke pachun un-edetji. Pen latum abangke illegal akam ba corruption akam klemdet tahai. Lasi le rat atum kaphere do la ad hoc committee atum aphan abangke. Lasi la ad hoc committee abang nangnelo pulo rat atum abangke. Lasi prapjin pen la municipality board election, laso jitu Diphu town pen kaprek kaprek municipality board dolang Karbi Anglong, dak Diphu pen chenglok kaprek kaprek along ta laso municipality board election abangke prapjin pen la election pado nangpo pusi choningrilo. Diphu town along la-an arni keso, la-an aduk, kopi apotsi nelitum APHLC ahin pen organize nangkok ma, arni chingtang nangkok lo ma, aduk mong nangkok lo ma? Karbi Anglong arat kadokave nangtum ta chini-iklo, Karbi Anglong arat a-town arlo along municipal board election abangke bibesi alangtum abangke aning hang ateng pen la ad hoc committee seng roi roi amat alangtum kachonghu kejoi aphansi alangtum klemrong. Lasi nelitum dak Diphu Municipal Board pen patirpisi nelitum sitame non alangtum aphan prapjin pen Municipal Board election pado nangpo. Padode le pulote nelitum High Court along si nelitum ke case file nangkokpo. Lasi nelitum ke chesik dinglo. Lalo. Lasi BJP atum ta pulo je jati mati bheti hurokhat kora pu. Jati mati hurokhat kelun ke kethe keding ahem si hurokhat damrong. Non kedamtang hapta la BJP Mohila Morcha atum kipu Tuliram Ronghang ahem thepo chikim lake thangta ave pu. Kopilo kavedetpo? Ha? Lasi ladak amethang hompoti pen chikim ke nelitum pudo thai ave. Sita non alangtum corruption. Apo corruption det, aso corruption det, apiso corruption det. Alangtum ane corruption keklem, ladak abangke construction, Inglong construction tangho, Kache construction tangho, CEM aporivar masi alangtum abangke construction enlaplo. প্ৰথমতে নমস্কাৰ জনাইছোঁ, নমস্কাৰ। আজি আমি ইয়াত ধৰ্ণা কি কাৰণে হ'বলগীয়া হৈছে, এইটো সকলোৱে জানে যে আমি শুনিছোঁ যে অনলাইন চেলেৰীৰ নামত দিছপুৰৰ মানে গোটেইখিনি পাৱাৰ লৈ গ'ল কাৰ্বি আংলং autonomous council power যিটো। সেইটো কাৰণে ইয়াত চাকৰি কৰা যিটো কৰ্মচাৰীবিলাক বহুত কষ্ট পাই আছে, সময়মতে তেওঁলোকে দৰমহা পোৱা নাই। দৰমহা বছৰ বছৰ মানে পেণ্ডিং হৈ আছে। গতিকে অনলাইন চেলেৰীটো ইয়াতে হ'ব লাগে। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আছে, ইয়াতে অনলাইন চেলেৰীটো ইয়াতে হ'ব লাগে বুলি ৰাইজে ডিমাণ্ড কৰি আছে। গতিকে অনলাইন চেলেৰী যদি দিছপুৰত ৰাখে, এইটো ইলিগেল হয়, এইটো six schedule autonomous council হয়। গতিকে তাতো আছাম গভৰ্ণমেণ্টে নিব নোৱাৰে একচুৱেলি অনলাইন চেলেৰীৰ যিটো, এইটো অনলাইন চেলেৰীটো তাত নিয়াটো এইটো ইলিগেল হৈছে। গতিকে অনলাইন চেলেৰীটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিফুতে হ'ব লাগে। এইটোৱে আমাৰ ডিমাণ্ডটো। যিটো কৰ্মচাৰীসকলৰ যিটো আশা আকাংক্ষাবিলাক যেতিয়া পূৰণ হ'ব, অনলাইন চেলেৰী ইয়াত যদি ডিফু কাৰ্বি আংলঙত যদি ৰাখে, তেতিয়াহে সকলোখিনি আপোনাৰ কৰ্মচাৰীবিলাক যিটো পাবলগীয়া ধন, দৰমহাবিলাক গোটেইখিনি সময়মতে পাই যাব বুলি তেওঁলোকে আশা কৰিছে। তাৰপিছত বৰ্তমান আমি মিডিয়াত শুনি পাইছোঁ যে give and tech policy, এইটো মানে যিটো মেঘালয় আৰু কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰ যিটো give and tech policy, সেইটো মানে এক দুইজন আলোচনা কৰি পেলাই কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি এই মেঘালয় হস্তান্তৰ কৰাটো ৰাজ্যে কেতিয়াও নামানে। কাৰণ এইটো ডিমাৰ্কেটেড এৰিয়া হয়, এইটো কাৰ্বি আংলং 1951ত এইটো ডিমাৰ্কেট কৰা আছে। এইটো কোনো ডিছপুট নাই। কাৰ্বি আংলং আৰু মেঘালয় বৰ্ডাৰত একো ডিছপুট নাই। তাতে পাৰ্মানেণ্ট পিলাৰ আছে আৰু নেচাৰেল বাউণ্ডেৰী আছে। গতিকে ইয়াতে তেওঁলোকে কৈছে, 15 আগষ্টৰ আগতে এইটো মাটিটো মেঘালয় কেইখনমান গাঁও মানে তেওঁলোকে মেঘালয়তে তেওঁলোকে অন্তৰ্ভুক্ত কৰিব বুলি কৈ আছে আৰু ব্লক 1, ব্লক 2। গতিকে এইটো ৰাইজে কেতিয়াও নামানে। এইটো যেতিয়া district council, Karbi Anglong autonomous council যেতিয়া এষ্টাব্লিছ হৈছে, সেই তেতিয়াৰ পৰা তেওঁলোকে চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে এইটো ছাৰ্ভে কৰা মতে তেওঁলোকে ডিমাৰ্কেট কৰা আছে।